Ngikuphatsele sinkwa lamhla sekuphila lesilivi laNkulunkulu kulendlela lobekelwe yona kutsi uyihambe usayihamba wati kutsi awuhambi mahhala awufokoti nje ungena direction kepha wati kutsi usachubeka nekuhamba kunetetsembiso taNkulunkulu lesetaphasa ngenca yaJesu letinguYebo na-Amen. Encwadzini yaJoshuwa sahluko saka-6 verse number 7 utsi wakhuluma esiveni watsi chubekani, hambani. Nanga emagama nje lengifuna kutsi uwanakisise, chubekani, hambani. Chubeka, hamba. Kuyenteka usaphila uhambe ufike la khona ngatsi sewungema noma sewungajika noma sewungayekela. Maye kumnandzi kuphila ngaphasi kwemuntfu lotawuba nendlebe yekumlalela ngoba la wena bese uva ngazutsi sekumele ume khona mangabe ukhona lometsembako la ekuphileni kwakho kutsi ngelivi lakhe ngitawuhamba, ngelivi lakhe ngitawukuma. Awudzingi kwati konkhe tintfo la emhlabeni, kepha udzinga kwati umuntfu noma bantfu lotawuba nendlebe yekubalalela. Kube bebangamlaleli Joshuwa makatsi asale bahamba ke nyalo, abachubeke ke nyalo. They were going to miss their miracle. Bebangeke babone ummangaliso kube kute umuntfu lonjengaJoshuwa labebamlalela. Lomunye umyalo bekabanike wona lomangalisako kuvesi 10 utsi kodvwa Joshuwa sive sonkhe abesiyale watsi kuso, Ningacali nimemete, ningasho lutfo, kuze kube lilanga lengitanitjela ngalo kutsi nimemete, nitawube seniyamemeta-ke. Ma ungacabanga lesimo salabantfu, ngiyacabangela nje kutsi labanye batsi yebo nine Joshua utsini ke nyalo? Ngatsi akasaphili, utsi singasakhulumi. Waletsa umyalo Joshua kubantfu Watsi, Ningasakhulumi ke nyalo, emalanga ataze abe sikhombisa, ngitawubuye nginitjele kutsi sale nikhuluma. Lomhlaba lesiphila kuwo unetindvonga letifanana nanati bebatitungeleta taseJerikho. Lomhlaba lesiphila kuwo, phela ungacabangi kutsi Joshuwa bekahamba nebantfu nje labebangakahlakaniphi. Labanye babo bebanenhlakanipho lephakeme kuneyakhe Joshuwa. Kepha bebangenayo inhlakanipho yekutsi eJerikho bangangena kanjani. Noma ungaba nayo inhlakanipho, uyadzinga livi laNkulunkulu ngoba Nkulunkulu unenhlakanipho kwendlula lena lakuphe yona. Bamlalela Joshuwa. I-instruction yekucala itsi chubekani, hambani, ningemi. Lelandzelako i-instruction itsi nibobindza, ningakhulumi, ningamemeti. Bebatibuta labanye kutsi yebo nine sisaya khona. Batibuta labanye kutsi hhayi lokhu akuzange sekwenteke. Eh yini kuthiwe babobindza? Nkulunkulu tikho tindlela takhe tiphakeme. Kukhona tikhatsi la atawutsi khuluma khona, kukhona tikhatsi la khona kubindza ngiyona weapon yakho lenemandla. Kuvesi 20 uyakhandza lapho sebayakhululwa sebakhululiwe kutsi sebangamemeta eh sebangakhuluma. Ey ngesikhatsi benta njalo tindvonga tabuya phasi. Abamemetanga ngelanga lesibili. Labanye bebeva ngazutsi ngabe sekuyamenyetwa nyalo. Abamemetanga ngelanga lesihlanu. Labanye beva ngazutsi hhayi kuyawushona solo sigega kani nasi isikhali setfu. Tonkhe tintfo Nkulunkulu utimisele sikhatsi sato. Nawe Ake ufundze kuhamba nge-instruction. Ngisho ubona kutsi uyabo nyalo ngangiyajubela. Uyabo nyalo ngabe ngenta nako. Ake nje sewutitfobe uhambe ngelivi lemuntfu lonjengaJoshuwa kuwe. Sewuke ubone kutsi letindvonga lebewusolo utibuka utifuca utezama iminyaka angeke tibuye phasi yini. Tfola livi kuloyo Joshuwa. Tfola livi kuloyo lonenhlitiyo yaNkulunkulu bese utitfoba ngaphasi kwalelo livi. Malitsi hamba uhambe, malitsi chubeka uchubeke, malitsi bindza ubindze ngoba uyati kutsi lelivi leliphumako liphumela kutsi konkhe kukuhambele kahle. Ungenciki kokwakho kucondza, ungahambi ngekubona kwakho, ungahambi ngemandla akho. Ungaze udzinwe solo wezama tintfo. Akukamele wezame kakhulu, kumele ulalele kakhulu. Mangabe utawuphozesa tintfo takho lengazuthi tivalelekile, lalela kakhulu kunekuthi uzame kufuca uhambe ngekwakho kucondza noma ngabe wati ukuthi hayi la kumele kutsi ngikhulume kakhulu ngithandaze kakhulu. Ake nje sewutitfobe ekuthenini utsini uNkulunkulu ngaJoshuwa, ngaloyo lambekile embikwakho kutsi abe ngumholi wakho. Ngale kwaloko tiyabuya phasi tindvonga teJerikho. Lesitha besithi hayi sivalisisile, kepha akukho Jesu langeke akulungisa, akukho lokungetulu kwelivi laNkulunkulu. Busiseka usatitfoba ekulaleleni nasekwenteni i-instruction from above. Amen.